Историяҕа биллэринэн Манчаары Бүлүү уокуругун полициятын билиҥҥинэн Ньурба улууһун бастакы Бордоҥ саамай түгэх кырыы нэһилиэгэр Мэгэдьэккэ сыылкаҕа анаммыта. Ааспыт сайын Манчаары тойуктаах ыллыктарынан бырайыак чэрчитинэн Малдьаҕарга ытык киһи көмүллэ сытар сиригэр тиийэн сиэри-туому толорон сүгүрүйэн кэлбиппит. Ити эрээри Манчаары дьиҥнээх көмүллэ сытар сирэ чопчу биллэр дуо? Манчаары Ньурбаҕа тиийэн баран Мототто диэн эдэр уһаттарах кыыһы кэргэн ылбыт диэн буолар. Манчаары өлбүтүн кэннэ ол Мототто кыыс дьүөгэтэ Манчаарылаахха кэлэн ол холсо сылдьыбыт. Уонна кинини буллаҕына көмөллөрүгэр баар эбит. Ону кини көрдөрүүтүнэн буллаҕына Манчаары таҥаһа маҥан таҥастаах эбит уонна хоруобугар буоллаҕына саатын укпуттар уонна батиетын укпуттар уонна туоска ууламмыт диэн хоруйбут. Ону аһылыктаатахха бу кугатын атын киһини өрө хаһан үөрэппиттэр быһыылаах уонна атын сиргэ памятник туруорбуттар быһыылаах диэн саныыбын. Кини уҥуоҕун манна 1945 сыллаахха Ольга Ионова диэн Москваттан кэлэн археолог хаспыта. Уонна ол Ионова уһунун Манчаары үрдүгүн онно кинигэтигэр суруйбатах этэ. Ону буллаҕына кэлин археологтар иккис хаһыыларыгар суруйбуттартан көрдөххө үрдүгэ метр биһэн биэрис эрэ. Уонна кини төбөтүн уҥуоҕа буллаҕына наһаа улахан гына суруйбуттар этэ 60 эргимтэтэ 64 сантиметр. Баттаҕа буллаҕына хара баттахтаах киһини хостообуттар. Уонна атын туох даҕаны маннык археологтар этэллэрин ити реквизит сопутствующий тугу да дьадаҥы көмүү диэн этэллэр. Уруккаттан эмиэ мөккүөр таххатара бу атын киһи диэн мин эппэппин, уруккаттан да баар мөккүөр. Оттон аймахтара элбэх, Чоочо баай сэттэ уоллаах, ол оҕолоруттан сыдьааннара баара буолуо. Ол ону кытта тэннээтэххэ уонна ол сайыы айаҕа баар диэһингэ урукка аһыллыбыт киһи уоһун хостоотоххо онтон туга материал ылан тэннээтэххэ оттон быһаарыллар боппуруос диибин. Дьиҥэр, Манчаары Баһылай олорон ааспыт олоҕо, охсуһуута саха литературатыгар, хаһыатыгар, сурунаалларыгар балачча киэҥник сырдатыллыбыт, чинчиллибит, дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥник биллэр суол. Ити эрээри норуот национальнай геройун номох буолбут олоҕун кэккэ кэрдиис кэмнэрин, кистэнэ сытар сирин, чөмчөкөтүн уҥуоҕун тула мөккүөрдэр күн бүгүнүгэр диэри күөрэйэн тахса тураллар. Олохпут омоон суолларынан кэлэр тахсыытыгар ити туһунан Емельян Ярославскай аатынан республиканскай түмэл директора Егор Шишигин санаатын истиэхпит.